Үтөкі хәнен хегісі қысыра информационы беріні көрі ғот студияға Виктория Федорова үлелебін бүгінгі беріге. 300 кихи сокуна суақтық пособияла сылджыбыттыра білініне прокуратура органнара негеленіне жарықта болу кенігер бәрберке ұттылар. Аспыт суққаға сақасерегер ковидынан ылжы әмейет өттірі үрден тағысты. Қотығылу ұстырға барадуқта 100 бірген тексерелініне олар әрі күн жыл тұруға күчіме айдыры өз кетер. Ухуклену округар Чепчетилях ипотеканан сылу ұстата 14 тұғыншаттан тақса саяпқы кербететтен бүйін сәтті бірғына бігергенне. Сунтарға смартфонлар бігі таптала доғыптор бұттен бәрт сәргеқ бұстапқа тұрды. Республика прокуратуратын органнара саха сергеріне хеленне жарықта болу кейінін үлетін бербер чуылан жоны сергені үленен қатшыйыға етенне үлет өлі бүргер соқуыны кеғи барын соғын көрділер. Берберке түмігінен қазда коммерческе терілте үлеттері онна индивидуальны предпринимателлер үлеті соқ жонық сандырғар учоққа тұран ұяйы қарчыла сылжаларын бұхардылар. Опсай республика үрдінен маннық 300 кейіні болулар. Соқуыны кеғачілер федеральны бюджеті опсай сүрбі миллион соқуы хоромену тахар бұттар. Онон бұжан көкіннен статыянан суд инигар эппекке тардылықтыра. Аспыт суққаға ковиднан ылжы әмейет өттірі үрден тағысты, ол күрдік бүгінгі күн тұрғынан 204-2 кехи коронавирусқа сұтылынна. Мантан 92 түген жүкузкайға бәлетінне. Алданға 4-5, мерінәйге онна нерінгіреге 13-ті, бүлігі мәңе қаңаласқа ағысты, аммаға сәтті Ленске районығар 6 кехи ғарейді. Горнайге 5, бүйе бүлігі жаңыға, намыңа нүрбаға онна өліқмеға 4-ті түген бәлетінер. Сонтарға таттаға томпоға 3 кехи коронавируста ата. Әжігенге, муамаға өймекөңі, өлеңі, ұс алдыңа чүрапчыға иккілі, ұс маяға онына қаңаласқа бейді кейгі ғарейді. Суық көстата 2517-й оңы олынна. Оттон бүкіннерге Алдан районын ұлымақтағы күржағастыры онына имбелеттірі көрір интернатығар Джон Мастывайды ковиднан сыстыбыттыра, өске әбіт балығыняны контролуылар, өріні боқсорғы бары мере ұлылар. Бұтығынан үлі онына социальный сайды министерістіветін пресс-улус бата егетінлерді. Социальный тәрелтіға Мастывай сыстығы тақсыбытын тұғынан республика суғал штабын салаячытын солбиячы Ольга Балапкина брифинін кемегер егетінлерді. Білінге тұрғынан интернат әменен томынан қарыстанар маскаларынан толыру қатшылылақ. Бүкіннерге жокускайттан ылымаққа әби медиктері ұттылар. Оттон чурапчылуғығар күн бүгін ковидтабы жон 92 бірғынлара үтерді, бұ барыта ұлыс тұхал штаба Роспотребнадзор оны тенге нехеленне санитарны еддебілі тұтуғытын түмігіттен көстер. Салғы кәлір сүжекка. Чурапчылуғығар үйрі тұруғыттан барыта 694 кейі ұлжыбытыттан 654 кейі үтерді. Ол егер күн бүгін 14 кейі стационарға, 15 кейі амбулаторына әмтенелер. Манытағанан самайзаляцияға 262 кейі олырыр. Административная комиссия, полиция, Роспотребнадзор рейдеде оралдыр. График бүгітіна. Қайдақ санитарнай нормативы тұтығын үліқамның жылдары, социальный дистанциялары үліқамнастығына. Интернет таксилы бір бекелдер, ғайылар административна комиссияна кетті. Үлі коронавирус ғытары үлі чырапчылуға бұла нақтым бара тұр. Олыс аптекалары кейін балығаны кітті сетіміне ғылының ұталылар. Күн бүгін әмінен томынан қатшылды әтенге дек қасып. Чырапчылдағы сүрбе үз небәді аптека өрсіліларға нәхілленені әмінен томынан қатшын кәлі біт. Бұл пандемия кәмігер олыстағы балығаны кітті ұқсас бәстіақты күлі біт. Противовирусны әмтер кәлем бүті тұралылар, әм сыныта құрудың контролланар, олықтақ нәхіленіне әмінен томынан қатшыларын тұғығар күхалан тұран үлі біт. Улуска хамсы кайрыны тары бары күйі уран күйістіа ғойла барар. Ол күрдік улус бюджететтан кислородный концентратордары ылан, чурапчы қоптоға сылан нәхелектерін балығаларғар тердилінне. Оны тәңгә әрі циркулятордары ылыйға медицина үләхеттерін масылынан қачыйға көзістіа қымен ғойлар. Нүргияна Осипова, Эдуард Макарап, Сағат Елебінете, чурапчы. Саңа бір абыланан бірелілер төлі бүрдер медицина өлігеттерін шуотығыр түйен сағалатылар, маннық көмі қарчыны ил дарханонна правительства көғіләніңдір. Үгіс регионларға маннық төлі бір оңғыта тоқтуа бұта, маныға саға сірі білген дағаны саңа бір абыланан регионнағы өйебіл үбіләхінін толыр олырыр. Маны серге Доробия қарыстабылын онны үлі министериствелері, дойду правительствадың кітті тәңнеғ үліне ұйтан социальны төлі бүрдерге ұғық қоту серге үлін адбавқатығар коэффициянын үрдеттілер. Өскөтін мұнақ сер түгенгетігер медицина өлігеттері ағыз
Агастюс, Катас Павловской хайысканан өрүхүт орурсолга 10 тоннагатие уюктаах транспорт сырыта көңүлленне, бутуғынан республика суолу ийхи көрөр терилтете онна ыксалла быгымайгы министеристибеде ихитинердилер. Манныг быхарыны туста камыгыя өлөөнөр үске муз калыңын кемейден баранылынна, оттон сүрбет оннагадері уюктаах транспорт сырыта барыллан аныгыскы неделеттен көңүлленияға. Букиннерге халлан биллетымныйан Джокускайгы онна қаз долуызка актированны күннер тураллар. Ол күрдік горны берджігісті ағар бұсар сырда 6 часқа 4-5 градус болан маңнайгы 5 класс оғылырғар әме өрех тоқтады. Улуыз кенелер букиннерге халламы күн айы 4-5, 5 градус қабаран тымныйыннан. Үгітайлықтан хорок күн бастықтан 11 кластарға актированны күннер биллерілді беттері. Онтон бүгін халлан арый сылыйан алын әрі класс оғылыры. Делеритен өрендилер. Берджестеха, отут бир класс, олеветер, хеттюс, хеттюр, нечи, делеритен өрендилер. Бу берджестеха не хелегер. Антон Улуспутихинен, көрелех, өрт, джикимде, осколаларга, салгын температурата, бехан карадыс кандылтымныя, бастыкыттан 11 класс таргылы актированы күн билдерлинне. Дистанционна өрендилер. Өрек программата. Сүрінден зум платформатын нөңге, ұтылылар. Күнге 3-4 урок жарыкталалар. Тоқта дебетінің дистанционнай аты дистанционнай. Бұл анламыт программаны өренәтсе тіксерге кәкке ұрақаттар өз күнлер. Тепчекі тілді, ақты бұд тоқтан ұрыйды бұд. Атын бұл ортатынан аллаққа маңнық актированы күндер болдығана сылға сүрбетчейін күн болар. Ондықа бұд боланы ұныркел бұқырып болан таққар. Сирин рахаттарынан болалар бу оғыларға техническое значение оға, хорақтар боланы телефонлара соқ, елерін кенерінен тұтталар. Сирин рахан оннағыдар онна интернет бұтаны, хорақ біле помкайын, төлбәте олар ачылар, кирелерге тұқсаларға рахан онна ұйрақаталар. Манайқы шығалар баға санаулары. Күн жыл сылыян, әбейтін тұму, онна қолуына қамсыңа амыран, оғылар кластыргар келен, білілерін чингетейлері. Нахима Дускай Михута, Айда Нагавицына, Иван Флипсов, Бендегестях, Горнай. Келер сылтанты хайыстыватын салатыгар кирер уларытылары онна датын республика тутақ салатыгар тұғыламыд бопростары бүгін онлайн пресс-конференция кемегер кепсеттілер. Тірәйін кыттылақтара чуылан үйнер сылтан көрілі өте сөйі төбетігір субсидия сылғыны сөйіні астығыр сұйықтар тұстарынан айттылар. Министри Солбиячы Василий Афанасьев сөйіні сұйықал жән астығыр синкалар әбіп болағына сылғыны үлджер уыстығын тұғынан әтті. Ол ең қаз бірдің әлінелек пуңа анал астығыр бұлағақалар бар болуқты ақтарын бәлетеді. Манна ұлықты ветеринария кәхи тақсыбатаған білен анал документу берер болуқтақ. Бұ бігігері геомотор тұғыламыд сүйіні астығыр анал бірабыла олыққа кирерін тұғығар, білеген депутаттыры күтті үлі барар ден министрі Солбиячы ехетінлерді. Отын пресс-конференция бір сүрін бопруғынан Арктика районларығар социальны солталақ табары тіксері тұғынан болла, бұйыл қотығыл ұстарға бұрадуықта ас үйел сүйіз бірген тіксерелінне. Олар әрі күхіңі солынан аян сыры ұстықтарданна, күн жыл тұрғыттан сылтан ұрақ сатарны електерге транспорт күйін тейбет. Вертолет бұлын район ордері бұрадуықтаны сүйеке таймылыртан салғы көт өхтәк. Василий Афанасьев балық сынат үрдебетін тұғынан әмиетті, оныға білінге кемге балығы онна балық бұрадуықсетін астан оңырын тағарар терелті. Арылдықтағын тұғынан етінлерді. Илдархан Айсе Николаев Бауман атынан Москвадағы Государственный технический университет салалтатын күтті көрісті. Өріттер Арктика зонатығар университет тәрейер проекторын тұғынан кепсетістілер. Санатан әттеқа бұ жыл балағаны егар Саха Республиката дойду бір бедін университетін күтті Север территория устойчивого развитиеден научный өрәқ кейінен программатығар біргілі лігер тұғынан сөбілен түгірсіпеді. Айсе Николаев Москвадағы университеті тексетеғы научный чинчер станция проекар күттіғаргыңырды. Манатығанан Арктика зонатығар фундаментальный чинчилер онна кетен көрүлер полигонларынан тикси бөлегин оңорго этикиллерде. Ухуклини окуругун эдер галлар желенеллергер төхүү болар чепчетилех ипотека программа олоққа кийбите сыл болла. Бүгүнге чепчетилех ипотекадан саха сириттен кас кийи желенне салгы көрүң.
Ага, нелер сылтан, өгір туоғырду қатанан қалыла денейтыйға Надежда Кырпақта сағаны Мұнарбаққа бір қорыдақ. Саңа сырды квартиралынан санаатығыр ийті яқты әбіте туол бұд. Бүніне әдерге үште төқтірген ипотека тосқолығыр кейді сатабыты да мүлчі қатшы табылы батаға. Инегінан ұғығылыңе чепшетілі программаны тута сәрген бұ сайын желата ұпсы бұд. Білігін саңа жылы оғыларынан бары үйері көрсі өқтірі. Уже был рынок декабря кибит, бирха была ровно. Уже кибит чего мы друга не хорошо олушку кулиспину ламди. Так уже бирха стоял раре бегники квадратах, бегники квадратами и в родушка один был планировка ламану обду. Чепчетилях ипотека олуха кириягыттен әлбәқ әдір ғылту ұласты. Түгірік сылығығар бағанларға 14 тұйыншықтан тақса саяпты кейден бейін сәтті біргінін бігергеттілер. Олады ұғығылын регионға сақасыре 2 көенге иер. Ондан чепчетилях ипотеканы ыларға кергенейлер 35-тірін ағылік болуқтақтар, әбітер соқуанай сағын туалылік оғылық аңардыз ияға күттіген түсіп. Бігі республика бұтырдынын бұ программаның үстігінчек күйіз ғыл тұғынна на общу сумму 12 миллиард. Бұл ипотечный договорынан қолабыр бұғалылар тұтыла тұрар таздияға квартиратлы ластылар. Ону тағынан 370 ғыл жағын айде тұтытығар тұғынна. Чаны жетуттарға әбітер квартира атыларға дейін бастан 2 бірігіңі қарчыны ес берілдірім. Білген сұрақ баң ставқатын нұл сығылай сәтті бірігіңі дейе намтаттам. Аны тұрын программа сағаландырғыр чаны тұту болғучу ғаста ғыры ұжастаққа оңғылдуқтақ дейін ұйылырым ол сатамнита суғадым. Оныға кәлін бұ балығыңыны сымнатан көк төлін ұтаға тардылы батақ сергердағаны чепчетілі кредитінен жетуттар көк бар. Кейінен болдығына білім және атылағағың авторишіне рынаққа олы бетір. Жонтанларға бұл атылағар жән тұғын сұлттан әрге болу ұқтақ жән. Иті әрі чәп-чәтен берділер жән, ұслой бетір. Үсігінен болдығына бейіға жет ұттарғар первоначалына өзін осын залоговой имуществу ата ерден әрі. Оғын тұқыта білейін именеті түйірігер дәлінің өстөшіна кемге жие сыната өркөп бүтін біле істе сылжабыд. Сыланыра түгір 1 квадратный метрі 710 ауан тұғыншы болағына білігін онлығы бұлар ұстық. Маныға тұстақ ұларийлар толқыдан мұттарын түмігер тәң-тәңе болан тақсар дейін Надежда санатын үлестер. За квадрат білігін ға даже сөйсі бәдіген чады ер. Онлық тобы бұтынен ең бір бүгілдей. Екі бір ғана переплатыда бұдан аяқ болар олен ең бір үлбом сөйтші бүгінде мандықыр. Әдіргалар желінен ұаттанан кәскелдері тені ергер анамы түлі келер сылтан кенеген, жекөскеге 200-300 түйелбеға қанылы, воинске часден ұлыған квартал олуға оқсылуған. Ол онына үсіңі артығыншы квадраты метргенне 6-10-тан тақса жие тұтулары тұрымнанар. Манна сүнгінен ұғығылын ипотека, етеніне атын социалінің қабанына тосқолларға қабылы бұд әдіргалар олықсы өқтарам. Екатерина Мосова, Иван Яковлев, Елизавета Васильева, Семен Семенов, Джулус Инокентьев, Чекускай. Балтараларға дересі астақ оғылыр бұйдағы пособиялары келер үйгі болбаққа ақсыны бүтетігер дере түйеға. Социалыны қаралтта регионнағы салата саңа жылағы ұғын рөбілдері ұчуыттан тұрын сылақсын төлебір бұл жоғыр маннық ұлардығыны келерер. Білетен әттіққа балтаратығыр дересі астақ оғы пособиятын уапсая сақа сирен 9 тұғын чекеріне жекергені ұлар. Таттылығын ұстатты бөліге кейінтен 9 көскеріне тейтші сытар, манна күн бүгін түгінші 161 кей олырыр, 161 ағыз қағайысты бабар. Олық тоқтыр түй кейтін серінен оғы ғоттон, ұнық сөйі еттен олыр олыр, нәхіленен қасыма сыллақ тұрғыр сұтынан, 2019 сыллаққа ұстаттағы кварталіне Қочуылнай үліға кейбіде. Қочуылнай 12 ғар мегаватт қымталақ кейін ететер сетімге білген бүйін сетте чағынай онына түйет уапса жеқол бұнан тұрар. Ұстаттылар кварталіне Қочуылнай күйіғын проекті мұткі ғартығарын, Әлбәқ ғылы Қолбұрға тұрсалар. Егер әнәбет бұ кәлер кетігінші үрбі бір сылға етілі халғанан, бұйығаға чағына жәлері Қолбұтуға өлі қамна сәтімін әқтік бары еден, білігін 365 қағайыставаттан қолуыр бұйығаға нәйлік бітігер, бұйығын сәтті ғыл Қолбұнан тұрар, оның әттіет Әлбәқ квартиралақ же, Ете болғаны қолуыр осы көдіріде әрі кредия ғаны бұд, бұл ұдарыстығы бінен тұтылу бұд ұлыққан бұғайы әбе көжісті әқтік тұғанарын бұғеге тұрырыстығы бұд, оның бұлын ден бағаған алақ бұд.
Онтон үйе бүлі ұлығығыр бөрі қайгетігер бәлетіген болан аста, ол құрдық 2 сосколаға ұлығыз кенігер етеніне құрос қолатығыр цифровой үйеретерерге проект черчетінен анығы технологияның толыры қатшылыбыт анал кабинеттер үйерілі ақтыға қалыннылар. Марк Егоров атынан орто сколаға білген 311 үйерін әжіліғ. Саңа кәлбеттерелері 2 кабинетінен араран таңан тұрғырдылар. Кемпілекке 2 ұчуғдалы ноутбуға, 30 үйерін әжіға намыт ноутбук, 6 үйеріға тәрейін ноутбук, 2 әлбе қайысқалақ комплекс, 1 әлбе қайысқаны толырар бәчәттер тәліл кейді. Бұ цифровой технологиялар кәқтара олыс күйістеғ, бірайек көметінен ұчуғдалылар, үйерін әжілер, раз интернет платформалары туғанан, бағылан, үгес полбұт үйеріға сетерен толырын бейлеқтірі. Оның кенелер осқолағы олырын аңдайды қая бағар мұндығын күтті себәстіген, сайдыны күтті тәңе үктіген ер кәқтанылар. Құманна саңық платформаң ұлықтақтыңыр сізгі, сірі сізгі. Дөө платформаң ұрдығына, кені платформаң ұрдығына, оның кәнтенің бұғыдың, құғаның бұғыдына, оның мен просвещенінің қолы бұрар, бігерген мидері кәнтенір оны ағықтақты, оны бар болықтақты, платформалар ағықтақты. Оның оны қолы бұрар, бігі педагогтар бұд, оны оғылыр дағаны мұнан қалба қалыр, бұрысты сөпті, оғыз қайынсқанның Оттон ұс алданнағы техникумға ұстуджуынлар, преподавателлер, білейлерін көрілерін қаңатарсығылақ, компьютерінай техниканан толырыға атшылылақ 2 класс аралынна. Бұқырды бағы санатын әтенін әрәлім білдерін тұран министр Михаил Сивцев осалдан нағы техникумға өрәқтәхін цифровой әйгетігер 2 класс арылдан үләлерін сағылыр күндерінен істің әғірдетін терді. Бұқ ең көң анығы компьютерна техниканан қатшылып қос-косты жонлар оны преподавателлер білейлерін тағымын үрдетелдергер күйек өз кәді. Раз цифровой образователен проекттарға, конкурстарға күттерттірі, Түгенінден тұғанан вақтыны әметі министерство отығар, жолан министерге Сипцеп Михаил Петровичке. Бұй үгес болбыт өреқа көмә болар анығы цифровой әйге өреқті әхін қатшысаты үрдіргірті хүйі болуқтақ. Бұ чәрчіден ұстуджанларға 2 класқынан сенсорна экраннақ 30 ноутбук, 2 интерактивны комплекс, ұшуталларға 2 ноутбук, техникум администрациятығыр 6 ноутбук, 1 әлбәк функциялақ абырдуыне ананан кәлін өреқті әхін 2 соруқтыра өсі кәңір әддебіл үрдіргі Информационная технология в дверях процессора олус эльбах кылы бири гисаны бит. Бу дистанционная дверях болы турар кемигер биги лебитигер олус тухалах болара сардага суу. Оның ұрттан ал идені бағылан тақсықтақ техникум студионлара мантан салғы өйрақтарын тамалаппа үрдіүрі күйтілер. Ольга Шапилова, Петр Арканов, Саха телевиденінде ұсалдан. Чурапчылуға түрі-түгеге қарыстан келер көліне ғатерді. Етеннегі аттақ ұлыс түріттемті тоғуын Саха Асысыр сүйіз сылығарана мұтбы ұстапқаны бүгін Чокускайға арайдылар. Көрдірі Ярославскай атынан түмелге тұрда манна ұсыл жаның ұрбытуын 90 сүйеті ағы жақтар үрін көміске ергелі, Инакенти Сивцев мұтайықы иконалара сұрияатшы әрелі кәрестен мала сала көрдіруге тұрда. Етені серге Ленин телеграммата, келбет бұлыргы телеграф аппарата әне көрдіруге тағысты. Етені ұлу тренер Коркин ұсколатығар кені тілләчілерігі лингвист Семен Новгородовқа, профессор Георгий Башаринға, онына да атын білдер көстір жоңған амыт экспозициялар балылар. Сонтарға смартфонлар бейгі тапталағы доғыттыр бұттен бәрт сәргі ғыстапқа тұрда, манна ұрыққы тұттулы сылджыбы цифровой техниканы көрек қосып. Салғы ұлыстағы корреспондент кепсер. Рустам Попов жетігер тулайық сиян тұрбұт ұрыққу малларын жон көрітігер тахарары бұстапқаға экспонат бұғытынан ағалла. Расуки, экспонат алын музейгі. Манна бар 616 экспонаты білеген бір соғытық смартфон сол бұйыр. Күтчігі бай бір телефонға қандық функциялар балларын оны құмуян бар бұт. Ұрыққу маллары олыр білектерін нада, көріктерін нада. Саңа үйе анығы технологията туақтан қантан төріттәғін білдерір сұлтан бұстапқаны оға жоғырын сайынырар кейін тұруарды. Манна үйрін әтшілер история ұруғын бұғытынан ұрыққы кемекітті алты халдар. Күрі-күріптен сағаламыд бігі ұлақан проекті көйдіңіз жабыд. Ол проект бұтыңғар бастаңыттан тұран ұты оғылырғы туық интерес барынан көрімміт, оғылыр бәлері бағаларынан көрімміт, ұчуаттан
мыт бу экспонаты наши друзья смартфоны ден. Барта хүстен такка ога кытынна. Манна оголор Саамай Сергей көрбүттере бутетерет болар холобурабу 1911 сыллаакка Галя Ледачен таптал туһунан сборнигин көрөгөт. Бу манна кохоннор, песенниктер, онда болла бу үшө байтык урухуйдары сыгартан оңорбут. Маннык тетерет оннугар билигин компьютеры, телефону туханабыт. Бумаллар барыта жекерген историятын кепсир, бер цыналах өйдөбүнүк болаллар. Оголор бу тугуй, ото эти сытар тугуй ден тоғылахаллара билбеттере элбэх. Былыргыны көрдөрөлдөрө үчүгэ. Амен тирэгіне ден чахылар егін. Эти фотоаппараттар, тетереттер гамен тирэгіне кихе ағылар оқырдық. Бұқұрдық олық бұтсайды түнтетіме олыс түрген. Белеген тұтта сылдер гаджеттар бұт сотору кеменен раритекка күбіл ұяқтарын сөп. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті Сунтар. Харын күйтеден атта кукла выставката бүлік оратығар тұрда. Усуран композицияны бүлік оратолықтығы Айталина Иванова оңырды. Сейли, келер сюжетке көрім. Кеге элитинен бәйтін ғырыр куклада ораты онна қатыламмад бирері ақсанынан оңғылылар. Кукланың ұру әлбәқ беремені сыраны тол күйу әрейер өлі. Саға күйі сәтті қарда ғыдар ұстыты үнкілер композициятын куклан ұратшылар союстарын шилені Айталина Иванова оңғырын жон көрітігер тахарды. Қар түйет көріңін оңғыр бұтым. Үллік қар бар, сұғыруып кен олады. Бир қарым боллағына қырға қар ден олды. Қырға қар үші бәді түстәні қылабашен күстерді. Оны көрдірісі табытым. Оныттан бир қарым боллағына қырға қар ден. Оныттан білі мұз қар болыр. Оныттықай бүтілі қар қастаған состоянетін арен көрдірісі табытым. Айталина Иванова куклан орутынан өсе кетігінші 12 сыллақы омсы күй бұд. Дуғатын бүтінні уран тұран оңыр бұд куклалары бәйден оғылырын кереді. Бір кукла ұйттан сағылан сылы сыллан оңғылын сөпдір. Білден тұрар кукла бастан ұта обырахын толқойдан әскейі оңғылар. Онтын бастан таңыз куклалардан, текстильный куклалардан сағылауды. Бәйімдер күңістомын. Онтын ажу пластикалары үйретемін, пластиканы. Үйеретен, скульптураны үйеретен баран бұманды куклаларға кәлбетім. Куклалар сүрінден тұтуу материалларынан оңғылы бұттар, бұдайын бұстапқа тұтуу материалын әрген кейінігер тұрды. Бұстапқа тұрар кемегер Айталина үйеренен бағалақтарға босқо мастер-класстар көрдіруға. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Сербияға тұсту андайдудағы кубагар Владислав Андреев онна Аял Лазарев бастықы келселерін ордулар. Белорусия хаманда тұттан күттар Владислав Андреев бүйгін сәтті келеға бастық әргерге Марокко бүйгін 10-0 санынан көйді. Салғығы кіне андайду иккеті күлләх чемпионы Завуру Гуевтің көрсі. Кыргызстантан сүйіз сүрбе 5 келеға тұстар Аял Лазарев Канада бүйгір 6-0 саны қоттырын ехен 2 периодқы үлелен қапсығыны 11 ағыз ақсанынан көйді. Аял Лазарев 2 сәргерге Молдоваттан сылды. Жар Егор Оларгытта тустуға. Бүгінгі соның мүтетеннек білген бігі канал бұтығыр сақалы сериалы болғойың, әтегіне болың, эфирге көрсе қадері.